Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 27 Fevriye. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Sesel i ogmant son potansyel pour atir bann envestiser etranze atraver Lasanm Komers Dubai. Osi dan bilten, gouvernman lokal in organiz en sesyon pour sansibiliz bann zonm lo kanser prostat. Nou pou osi vwar CEPS ki'n dir ki i ankor angaze pour anmenn plis devlopman dan bann lorganizasyon non-gouvernmantal. Osi dan bilten, nou pou ganny plis detay lo set roulo karpet pour ladans ki Lanbasad Lasin pour Sesel in fer kado Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar. Bilten an detay, Sesel i annan posibilite pour ganny bokou plis envestiser etranze, sirtou dan lendistri tourizm. Sa apre ki Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, in rankontre bann manm Lasanm Komers Dubai. In fer sa pandan son vizit kot Expo Dubai pli boner sa mwan, kot Minis Vidot in osi lans sport dan lendistri tourizm konman en nouvo loportinite pour lenvestisman. Pandan en konferans lapres resaman, Minis Vidot in donn en apersi lo son vizit Dubai. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ti akonpannyen par reprezantan Departman Tourizm, Departman Spor, ensi ki Bord Lenvestisman lo son vizit Dubai. Ti kot Expo Dubai ki ti lans sport dan lendistri tourizm konman en loportinite biznes pour bann envestiser etranze. E vi ki Minis Vidot in rankontre serten manm Lasanm Komers Dubai, ki annan anviron 300 000 manm, Sesel i annan en pli gran loportinite atir plis envestiser etranze. Potansyel pour Sesel i bokou. Toudabor, i donn nou en loportinite pour nou ganny akse avek tou sa bann manm dan en sel laport. Savedir, parey mon donn ou en legzanp deswit, sa Chamber of Commerce in enform nou, in asiste sa levennman e in enform nou ki nou kapab, e si mon pa tronpe, nou'n fini soumet en leaflet lo sports tourism dan Sesel. E sa in pas atraver en koneksyon e la zot partaz avek tou zot bann manm en sel fwa. So, i redwir nou kou, si nou kapab konsolid sa partenarya, i pou redwir nou en kantite kou an se ki konsern pour al fer marketing, promosyon pour nou ganny bann envestiser pour vin Sesel. E parey ou konnen, Dubai, espesyalman, i en landrwa kot bokou biznes Seselwa i deza pe fer bann relasyon biznes. E savedir i pa pou en keksoz konpletman diferan. E Sesel pour zot i pa pou en pei etranz, zot deza annan serten relasyon, me selman la, at least, gouvernman, li, atraver SIB, ava ganny en laport. E byensir, nou pou partener avek Seychelles Chamber of Commerce osi, pour nou kapab ganny sa laveni pour nou fer pase bann promosyon, bann loportinite ki Sesel i annan, e nou fer sa atraver Dubai Chamber of Commerce. Lot pwen for sa vizit ti rankont Minis Vidot avek Minis Leta Lemirat Arab Ini pour Lantreprenarya, Dokter Ahmad Belhoul Al Falasi. Lemirat Arab Ini in sorti premye lo lendeks Global Entrepreneurship Monitor e dapre Minis Vidot, enn bann size ki in diskite avek Minis Al Falasi i led ki Lemirat Arab Ini i kapab donn Sesel pour amelyor fason ki i fer biznes. Dan sa rankont, mon'n kapab fer lentrodiksyon toudabor, entrodwir minister, parski sa i en nouvo minister, alor ti enportan ki nou fer sa lentrodiksyon. E anplis ki sa, nou'n kapab tonm dakor pour ki nou fer en lesanz, en lesanz konesans. E byensir, zot a kapab donn zot gidans kot nou manke, pour nou kapab amelyor nou lanvironnman biznes. Parey mon'n fer resorti, zot in sorti premye lo sa lendeks. E feedback ki zot in donnen, se ki zot pou aktyelman ankouraze, zot ankouraz sa move pour en pei form parti, parski zot in vwar pour dir sa group, atraver son levalyasyon, in kapab demontre zot bokou keksoz. E pour Sesel, mon krwar en lot lavantaz i vin kot nou kapab ganny en gidans lo ki kalite lenformasyon spesifik ki nou bezwen kolekte dan nou lanvironnman biznes. An se moman, i annan en gran defayans Sesel an se ki konsern koleksyon lenformasyon. E atraver en tel legzersis, ou pou ganny bann eksper ki pe dir ou egzakteman ki lenformasyon ki ou bezwen pe atrape, pe sezi, pe rikorde bann statistik. E tousala, an zeneral, i pou ede pour nou kapab re-regard nou sistenm, evalye, e koumsa ki ou pou kapab fer progre. Ler ou konn ou leta, ki mannyer ou ete la, e la ou kapab konnen ki mannyer pour bouz delavan. Pour annan plis detay lo fason ki spor pou ganny entegre dan lendistri tourizm, taler dan Nouvel Spor. E gouvernman lokal in organiz en sesyon pour sansibiliz bann zonm lo kanser prostat. Sa sesyon ti fer resaman avek diferan lorganizasyon travay dan toulede distrik lo Praslin. I dezyenm faz sa kanpanny ki minister in deza komanse lo Mahé. Kanser prostat i enn ki pli komen parmi bann zonm, e deplizanpli Minister Lasante in remark en logmantasyon dan kantite ka sa kalite kanser ki pe ganny raporte konpare avek bann lannen avan. Zisteman, Minister Lasante, an kolaborasyon avek Minister Gouvernman Lokal, in organiz en sesyon pour edik bann zonm lo kisisa kanser prostat e son lenportans pour vin fer tes. Sa sesyon pe target bann zonm dan diferan lorganizasyon travay lo Praslin. Bann partisipan i dir ki sa sesyon i byen edikativ e zot in lans lapel avek lezot zonm pour vin devan. Sesyon pour le moman ki mon premye fwa, mon vreman santi mwan lezerman, akoz ki premye fwa ki mon vin sa kongre la, kot ki mon'n deza perdi enn mon papa ladan. Pour mwan i vreman enteresan. E ki mon pe swete pas mesaz ek sa bann zenn, konmsi ki vreman letan nou zenn, nou pa pe get nou lasante. Nou tou nou pare pour anmize. Bon? Me nou bezwen kalkile pour dir kanser i pa zis pour bann vye dimoun. Akoz nou zenn toultan nou tann pour dir vye dimoun ki ganny kanser. Mon pa konnen si zonm nou tann en pe per, me mwan mon krwar in ler pour nou aret per, met sa defayans de kote, e montre nou pour dir nou osi nou en zonm ki fyer, nou en zonm solid, nou bezwen pran swen avek nou lasante. Pa letan i tar, prezan nou dir si nou ti konnen. Ki mannyer i ed mwan en pe pour konpran ki bann risk ki annan an deor. Si nou pran zonm, nou pa konpran byen nou responsabilite. E donn nou lankourazman osi pour kapab fer nou tes demen. E ankouraz lezot dimoun dan nou seksyon, dan nou alantour, pour nou bouze, pour nou ganny bann zonm ki an bonn sante, an zeneral, Sesel. Ners senior lasal loperasyon June Jean, i dir ki i enportan pour bann msye vin devan pour teste, sirtou si enn zot manm fanmir pros in deza ganny detekte avek kanser prostat. Bann msye pa pe vin devan akoz parey nou war bann dimoun ki pe demann nou kestyon dan lasal, zot ankor kanmi, zot ankor pa pe anvi vin devan akoz pour zot pa egzamin zot prostat akoz lafason ki en prostat i ganny tate, ok, akoz nou dokter bezwen fer egzaminasyon par deryer. So sa i enn bann kle rezon akoz bann msye pa le vin devan. Mesaz ki nou le fer pase ek bann msye se ki nou pe ankouraz zot pour zot vin teste boner. Ler zot war zot annan sa laz 45 an an montan, i enportan pour zot ganny teste tou le lannen, ok? Espesyalman osi si i annan manm fanmir ki'n deza ganny kanser prostat ou ki'n mor osi avek kanser prostat, nou pe dir bann immediate family parey si granpapa, tonton, frer, in ganny afekte avek sa kanser, nou pe ankouraz zot pour vin devan. E pli boner ki zot vini, pli boner ki zot ganny detekte, akoz kanser prostat i en kanser ormonn. So pli boner ki i ganny detekte, dokter i kapab determinen ki laliny tretman pour pran, e par sa i kapab prolonz lavi ki ganny trete lo en staz pli avanse, e la i pli difisil pour en zonm endividyelman. Sa sesyon pou osi fer lo La Digue. CEPS i reste angaze pour anmenn led e sanzman neseser dan pei. Sef Egzekitif CEPS, Alvin Lawrence, in dir ki i neseser annan bann statistik pour ki bann desizyon byen kalkile i kapab ganny fer. In dir sa pandan forum bann manm CEPS ki'n fer kot lasal konferans STC. Depi 2014, le 27 Fevriye in vin dat ki ganny dedye pour bann lorganizasyon non-gouvernmantal ouswa NGO. Sa lannen, CEPS ki platform ki regroup tou bann NGO, in ferm en semenn ki ti'n dedye pour bann NGO lokal avek en forum pour son bann manm. Pandan sa forum, ki ti fer kot lasal konferans STC, plizyer dimoun in fer zot prezantasyon, enkli Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet. Gouvernman li menm, nou fer bokou bann policy. Me selman dan policy, nou bezwen fer travay research. E mazorite zot ki prepar bann proze, zot konnen ki nou bezwen baze avek bann data. E Sef Egzekitif CEPS, Alvin Laurence. Msye Laurence i dir ki bi sa forum se pour anmenn en pli bon kordinasyon ant bann NGO. Nou'n fer bann travay analiz, nou'n prezant avek nou bann manm trwa pwen prensipal. Premye, ki mannyer pour fer sir i annan en lanvironnman ki bon pour lepanouisman NGO. Dezyenm, lenportans pour koleksyonn statistik pour bann NGO. E trwazyenm, ki mannyer nou vin ek en mekanizm ki permet tou NGO angaz zot. Se sa rezon akoz ozordi bann manm pe zwenn, pe diskit ansanm lo lenportans sa trwa pwen e osi lo lafason ki nou fer li vin en realite. Nou bezwen readapte apre COVID e i enportan ki nou revwar nou stratezi. Se sa pwen prensipal dan en lepok nouvo pour nou reste touzour relevan. Msye Laurence ti azoute ki CEPS ek tou bann NGO in ganny afekte bokou avek COVID-19. Premyerman, i tous NGO menm dan son prop legzistans ki li i bezwen asosye pour li egziste. Me malgre sa, in osi teste lafors serten lasosyasyon, in osi montre serten febles, kot i en lokazyon pour nou ranforsi sa bann febles e vin pli for. Sa ki tre enteresan, se ki pandan sa letan osi, i annan en dizenn nouvo NGO ki'n ganny kree. Alor sa i donn nou en leson pour nou tire. Premyerman, bann NGO pa ganny kree pour egziste pour leternite. Dezyenmman, i enportan ki tanzantan nou pe reenvant nou lekor, reaktyaliz nou lekor, me anmenmtan, i montre ki malgre defi e challenge, i toultan annan bann endividi ki leve e zot vin ek propozisyon ek fason, bann metod travay pour adres sa bann nouvo defi. Malgre ki annan en bon nonm NGO dan pei, Msye Laurence i dir ki i santi i annan en mank dan domenn sosyal. Nou viv dan en monn bokou pli materyel kot paran i bezwen travay plis pour zot kapab aste tou keksoz ki lontan petet nou ti prodwi dan nou kominote, e pour sa i fer ki paran i kit zot lakour plis letan. E la zanfan i bezwen ganny en bon lankadreman. E la zanfan i bezwen ankor retrouv nesesite pour reste dan sa fanmir kot granparan i ankor annan zot prezans. Me pour tousala arive, striktir lasosyete antye bezwen ganny regarde. Lafason nou fer lakaz, grander lakaz, bann housing estate, ki zistans nou permet nou bann zanfan konstri lo later familyal, pour ki tou sa lankadreman e sa sipor i reste toultan lo sa laspe kominoter. Sa forum ti fini avek travay dan group, kot la bann manm ti ekspekte sorti ek bann desizyon lo ki mannyer pour amelyor keksoz pour bann NGO. E Msye Laurence in dir ki bann lorganizasyon lasosyete sivil oubyen CSO i kapab akonpli bokou plis si zot arive etabli sa lanvironnman ki permet zot progrese e travay an kolaborasyon avek lezot partner. Msye Laurence in fer sa remark pour komemor Lazournen Lasosyete Sivil ozordi. In demann avek lezot lorganizasyon pour zwenn zot atraver enn bann NGOs pour fer en diferans. In osi salye zefor e langazman bann endividi ki pe kontribye bokou dan lasosyete sivil. Bann danser lokal pou aprezan dans pli an konfor lo la ki Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar in resevwar nouvo karpet pour ladans avek Lanbasad Sinwa. Sekreter Zeneral pour sa lenstiti, David Andre, in dir ki i annan bokou talan Sesel, me se resours ki manke, e sa bann karpet pou ede anmenn lar Sesel pli devan. Bann danser dan group Zez ek Lansiv ti premye pou teste sa bann nouvo karpet. Zot ti pe fer preparasyon ladans ki zot pou performen dan Expo 2020 Dubai mwan prosen. Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar in ganny set sa bann roulo karpet. Trwa parmi in deza enstale lo lasenn kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa lenstiti ti ganny kado sa bann roulo karpet pour ladans avek Lanbasad Lasin. Sekreter Zeneral sa lenstiti, David Andre, i byen apresye sa kado e dir talan dan lar Sesel i annan, me resours i manke. Si nou le ledikasyon artistik e kiltirel dan nou pei i devlope, donk i annan bokou resours ki al avek. E nou konnen pour dir lar, lakiltir, souvan i annan bann keksoz ki manke, se pa talan, me se plito resours, e toultan fer nou plezir letan nou annan nou bann partner, bann dimoun ki anvi siport nou, ankadre nou, akonpanny nou dan sa demars. Lasin in deside fer Sesel kado sa bann roulo kapet pour ladans, apre ki en delegasyon Sinwa ti fer en ladans kot Sant Konferans Enternasyonal 2 an pase pour Lazournen Sesel Lasin, e zot ti vwar ki ti annan sa bezwen pour annan kapet ater pour fer li pli fasil pour danse. Je me disais que pourquoi pas en faire un geste. C'est aussi dans le cadre de coopération et aider les danseurs, non seulement les Chinois, mais surtout pour les enfants seychellois. Je sais que la danse est très populaire et aimée par les Seychellois. Donc, j'espère que ce petit geste aideront les enfants, les danseurs, à mieux se protéger et mieux pratiquer leur danse. Kapet ki'n ganny enstale dan Sant Konferans Enternasyonal pou reste la, me i kapab ganny transporte e servi dan lezot lasal kiltir kan i pou neseser. An sa ki konsern batiman Sant Konferans Enternasyonal ICCS ki pe konmans get pa dan en bon leta, Lenstiti Kiltir Leritaz Ile A in konmans evalye pour vwar ki travay ki bezwen ganny fer lo la. Apard travay lo sant konferans, Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, i dir i annan lezot batiman kiltirel dan pei ki bezwen serten travay renovasyon e serten in preski dir abandonnen. ICCS li menm, sa building in la pour en pe letan e i demann serten renovasyon. Donk definitivman, Culture Institute, nou annan plan pour nou revwar, pour remet li dan en leta kot evantyelman nou kapab servi li byen e tou bann fasilite met an ord. Donk i annan en travay ki pe ganny fer, en travay preliminer pour ganny fer, pour evalye sa sitiasyon e vwar finalman ki kalite desizyon nou pou pran. Konnen i annan plizyer sit ki ti pour ansyen Minister Kiltir, ki in ganny abandonnen akoz napa larzan pour renove sa. E i annan plan zisteman pour vwar ki mannyer nou kapab antre an partenarya avek sekter prive. Akoz gouvernman, i kler ki sitiasyon ekonomik Sesel i pa permet pour gouvernman annan larzan pour repar tou sa bann landrwa. So i annan bann travay ki pe ganny fer avek sekter prive pour vwar ki mannyer nou kapab antre pour ed nou restore sa bann batiman. I annan La Bastille, i annan Lenstiti Kreol. Me travay ki deza pe ganny fer lo en lanpler enternasyonal, se pouse pour fer Sesel ganny pli rekonnet atraver Expo 2020 Dubai. Expo ti konmanse le 1 Oktob 2021 e pou ale ziska le 31 Mars 2022. Mon fyer pour dir sa bann travay ki pe ganny fer laba i tre pozitif e i annan bokou dimoun ki'n vizit nou pavilion, i annan bokou dimoun ki'n osi ale pour annan bann rankont avek bann diferan dimoun, ki swa o nivo biznes, o nivo tourizm, o nivo kiltir, pour vwar ki mannyer Sesel i kapab benefisye o maksimonm out of Expo. Ou konnen Expo i pa zis en landrwa kot nou ale, nou annan en pti paviyon, nou met de trwa pti portre, dimoun i vini, dir Sesel i zoli, sepa kwa, i annan bokou keksoz ki pase par deryer, kekfwa ki dimoun pa konpran. E sa bann keksoz ki pase, se sa ki pou anmenn bann retonbe ekonomik ou ot pour Sesel. Akoz i annan bokou bann networking, bokou bann kontak ki nou pe fer avek bann gran, gran dimoun, bann gran, gran businessmen, pour vwar ki mannyer nou kapab annan sa koneksyon, finalman, bann proze ki kapab devlope out of sa. Donk, se apre sa bann keksoz ki nou pou war son retonbe. Konnen la, si ou le, i plito sa bann kontak, me selman sa mon kapab dir ou, se ki avek Expo, i annan bokou dimoun ki'n vizit pavilyon Sesel e ki'n vin Sesel pour vakans, oubyen pour vin fer serten travay, oubyen serten biznes, oubyen propoz serten proze envestisman. I deza annan ki'n arive. E mon mazinen ki by lannen prosenn, i kapab menm avan osi, nou ava konmans vwar rezilta Expo. Akoz Expo pou anmenn bokou keksoz pour nou. En delegasyon Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar pou kit Sesel le 13 Mars pour plizyer prezantasyon kiltirel, enkli ladans Kamtoule. Pour bann etidyan lekol fransez, dernyen zour lekol ti ranpli avek lanmizik e kouler, sa ti en karnaval pour sa bann etidyan ki aprezan an vakans pour 2 semenn. Ti en zour kot zot ti kapab met lenz ki zot ti oule. Dernyen zour lekol pour etidyan lekol fransez e ti karnaval pour zot. Festivite Karnaval atraver lemonn i fer ant zour Lepifani an Zanvye e termin zour Mardi Gras. E sa lannen, sa i Mardi le 1er Mars. Au-delà du carnaval, qui est une fête religieuse, c'est vrai, nous avons décidé toutes les sorties de classe avant les vacances de faire le vendredi une fête spéciale. La fois précédente, pour la fête de Noël, nous avions fait une sortie en grande musique. Et puis ce coup-ci, on s'est dit, on est masqué pendant toute l'année, masquons-nous comme au carnaval. E i tonm byen pour sa bann etidyan. Ti ler fer en defile dan lakour lekol. Bokou leksitasyon, pa zis parmi bann pli pti dan maternel, me osi bann gran ki'n partisip dan bann aktivite parey plizyer fwa. Laplipar bann etidyan pa ti'n met zot iniform. Zot ti'n swa met en kostim ou met zot lenz kouler avek mask ou lezot akseswar. Bann etidyan ti'n fer bann plakar pour idantifye laklas ki zot ti ladan. Voilà. C'est les classes CM1. C'est pour représenter les Seychelles et la France. Sa ti Karnaval. E dan Karnaval, ou annan lanmizik, e se group lokal Chapter 3 ki ti'n ganny sa manda pour fer sa apremidi enn ki ranpli avek bann sanson ki fer reviv latmosfer en karnaval. I annan ki ti timid e zot trankil. En lot group i en pe pli aktiv, tandis ki serten lezot, zot ti dan zot eleman. En karnaval se en aktivite kot i annan lavi. Nou sote, nou sante, nou danse. E pour termin sa aktivite, avan ki paran ti konmans vin zwenn zot zanfan, ti ler pour en lot keksoz ki lye avek festivite Karnaval, e sa ti lapartaz krep avek bann etidyan. Alors les crêpes, c'est le principe également de la Chandeleur. On reste, je sais, sur une tradition un peu religieuse, mais qui a largement dépassé le cadre religieux. Je me souviens de mon enfance, au moment de carnaval, ma maman me faisait des crêpes, c'était la Chandeleur. Je trouve que c'est quelque chose qui est vraiment chouette pour les enfants. E wi, i enn sa bann pti friyandiz ki dimoun i osi asosye avek Mardi Gras. Pour sa bann etidyan, karnaval kot zot lekol ti en bon fason pour termin laklas e konmans zot vakans. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen 9 er bomaten. Sesyon demen pou enkli kontinyasyon larepons bann manm lo mesaz Leta Lanasyon par Prezidan Wavel Ramkalawan. I osi annan devan Lasanble en seri prozedlwa dan domenn kominikasyon, ledikasyon tersyer, konservasyon, Lotorite Park e Zarden, osi byen ki en prozedlwa lo proteksyon konsonmater. E pour fer rapel, parey Prezidan Wavel Ramkalawan ti anonse dan son mesaz Leta Lanasyon, pou annan en sesyon lapriyer Aksyon de Gras ki pou annan partisipasyon diferan denominasyon ki pou fer State House demen apremidi. Sa servis se pour remersye Bondye pour ed pei ariv kot in arive ozordi, sirtou an vi pandemi COVID-19. Sa servis pou an direk lo televizyon SBC 2 e Radio Sesel. In annan protestasyon isi Sesel kont lager ki pe deroule Ikrenn. Anviron en douzenn dimoun, laplipar bann etranze ki pe travay isi, ti'n rasanble dan semen devan lanbasad Larisi Linyol. Lapolis ti fer bann protestater disperse lefe ki zot pa ti'n ganny notifye davans ki ti pou annan sa rasanbleman. Sa protestasyon ti konmanse ver 3 er apremidi, me i pa'n al pour bokou letan. Gonzalo Marcho, en Espanyol, ti enn parmi bann dimoun ki ti pe montre zot mekontantman anver lager kot Larisi pe atak Ikrenn. I just got a WhatsApp saying that some people were gonna gather here basically asking for peace. And I just thought it was a good reason to show up. I think nobody wants war. I would like to protest against any war anywhere. I think we are already in a 21st century. There are other ways to solve differences. Of course, it's a very complex issue. It This comes from many, many years, and it's not an easy thing to solve. It's not straightforward, but I think that it's time to sit down, talk, and see how this can be arranged. But for sure, not with bombs, not with war. And police were asking us to disperse because apparently there were no official permit for staying here, and some people were complaining about the gathering. O Komiser Britanik anvil pe flot paviyon Ikrenn pandan de trwa zour. Sa paviyon pe flote akote paviyon Britanik, kot batiman Oliaji Trade Center, depi ki Larisi ti anvair Ikrenn le 24 Fevriye. Sa i konman en siny solidarite avek Ikrenn dan sa letan lager. Lo size si i annan okenn etidyan Seselwa Ikrenn, Lazans Devlopman Resours Imen, ANHRD, in dir ki pour le moman napa etidyan Seselwa ki pe etidye Ikrenn. Larisi i annan enn ki lo en Russian Fellowship e dapre konpran in marye avek en Ris laba. E zis pour fer ou rapel ki sa sesyon lapriyer Aksyon de Gras State House demen i konmans apartir midi. Bonswar.